Hello. Juju bekkunore patturu turu. Chakma Somaj YouTube channel-ot toppettun bekkunore hochpana. Ei Chakma Somaj YouTube channel olode gelle 2021 salot bana oye. Ek solla dole soler, hintu olode ei bojorbot ekkena problem oi jiyegoi. Monetization on gurinei, tar por olode reuse content ecche, reuse content eni olode mor channel-ottun olode Chakma Somaj YouTube channel olode, aro tar por olode aro mane unmonetize oi jeyegoi, demonetize oi jeyegoi de ai. Te sitte olode ekkena toma sidu Chakma jat bhei ijebe toma sittun hojoli, ekkena sombol bolabol dibatte hojoli, jahate ekkuno olode mor mane Chakma Somaj YouTube channel-ot olode views-o no ejon, tar por olode subscriber-o no batton, bohut down jeyegoi. Sette olode toma sidu hojoli ekkena sombol bolabol dibatte, iyen toma sidu hojoli. Te iyot je degor kuno ebo jong ekjono views nei, mui jo gai gai poro poro gorongor. Tobuo Chakma jat bhei ijebe toma sittun hojoli sombol bolabol guribatte Chakma jat bhei ijebe sip gurile. Te mui chesta gorim tomare dol dol content, mane dol dol video anibatte toma sidu mane chesta gorim. Te tumi hi hi video mane gom po, te description-an sebagoi, sorry, description na, te mor mane je description ai, iye, mor channel-ot mane je jai, about-ot jebade, about-ot gele debagoi, mane siyot hi likkong mui, hi gom pang, hi gom no pang. Te tumi se onusare comment guriba, mui video anibatte chesta gorim toma sidu. Te tumi comment guriba, mui video banem, tumi comment guriba, mui video banem. Tobe olode tomar hochpana ar mor mane hochpana juni tumi rod bodol gorode oi, mane hub gom lagibo ekkena Chakma Somaj YouTube channel-ore ekkena sombol sahajjo guribatte toma sidu hojoli. Te views ekjono nei, 2 minute olo, to gai gai poro poro gorongor. Indi sip gurile Chakma Somaj YouTube channel-ore ekkena sahajjo sombol goccho. Te